Down to the south, FIJI, to the world. I love y'all. Hear this. Ja Rule. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Taumada veikidavaki tiko vei kemuni kece na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, kena isolisoli ni sema tiko mai qori ena biau livaliva eda veiciqomi tiko kina ena bogi edaidai ena FM 92 FM, vakakina na 92.2 FM, 92.4 FM, kei na 92.6 FM. Ena bogi edaidai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Veikidavaki tale tiko ga yani vei kemuni tale ga na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tale tu ga mai qori ena vuku ni live vakayacori tiko ena bogi edaidai ena vuku ni noda porokaramu taleitaki qo, na porokaramu ni Sere Vou. Veitokoni tiko na kabani qo na Paradise Beverages vei keda ena bogi vinaka nikua. Vo toka ga vei keda e dua na bogi. Bogi ni mataka, sa na tekivu, sa na kacivaki kina o cei tale sa na mai qaqa ena kena winitaki dua na, e va na can, va na kena Bounty, dua na nomu singileti, dua na nomu isala, dua na nomu headband, vakakina na dua na nomu wristband. Vei kemuni na sema tale toka mai ena bogi vinaka nikua. Au vakavinavinaka vei ira tale na itokani. Ra sema tale toka mai qo, vinaka vakalevu Bado na sema tiko mai, mai Makoi, oi mai Narere, ena bogi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Ia, noda program qo ena bogi vinaka nikua, na vuku ni sere vou, da nanumi ira tu ga vakabibi. Na sere ka kaburaki qo na Viti FM, e tokoni ira tu ga vakabibi na veimatasere ena noda vanua ka ra lagata ga na original. Vei kemuni na itokani ni sema tiko mai ena bogi edaidai. Na sega ni na mai vakatagitaka i ke na AI, na veisere era katoni ena mona livaliva, na veivaka na AI. Ia, e katona ga o koya na veika se na vanua e gole mai kina na sere ka volai, ka vaqaqanataki na sere ena taledi sara ga, ena vakanananu ni dua na tamata tabusaka yani, tamata bula, ka ra dau vola sere, tu vei ira na kena taledi, vaka kina na kena domo me vakataki Bado. Ia, da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Rawa ni mai dua tale kina na bogi edaidai, mai dua kina na noda sere vou. Ni bera ni na qai mai drawtaki tiko na noda, na va na can, dua na singileti, dua na kena isala, dua na ioro ni ulu, vaka kina na wristband. Koya me na winitaki tiko ena bogi ni mataka ena vuku ni nomu sauma ga mai na isau ni taro. Kevaka ena donumaki iko, keitou na veitaratara yani vei iko na yakavi ni mataka. Ia, noda sere vou ena bogi vinaka nikua na sere nei Suliasi Uluilakeba. Na yaca ni sere qo na Tagi ni Yalo. Ke bale, da rogoca ga na yaca ni sere ena bogi nidai, sa da na kila sara tu ga se sa gole tu ki vei na kena yavutaki tu na sere qo, se na gole i vei. Ia, na sere qo da raica ga, au raica ga vaqo, kevaka e tagi ga na yaloqu, tagi ga na yaloqu ni mosita e dua na ka, se na noqu, se sa mai dua na ka e kavoro noqu vuvale, se na noqu bula, noqu veiwekani ni veidomoni, koya sa mai kavoro ka kila vinaka tu qori na turaga qori o Elijah Christian Masidilo, ena bogi nikua, sema tale tu ga mai vata kei keda qori dua tale ga na dau buli sere, ratou na Tauvu Tribute, ia na nodratou liuliu ni sere, sema tale tu ga mai vata kei keda ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale vei kemuni ni sa sema tale tu ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM. Ia qo na nona sere qo Suliasi Uluilakeba. Na sere qo na Tagi ni Yalo. Sa da na rogoca mada yani na sere qo. Sa seyavu tani na noqu marau ena mosi lei ni nomu ivakarau. Na dodomo sa mai vorolaki au. Noqu dina sa mai lusi ka mau. Tagi ni yaloqu niu vakananuma. Dredre ni bula tou lako curuma. Yalayala ko sa vakanadakui au. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na nona sere vou oqo, Suliasi Uluilakeba, Na Tagi ni Yalo. Vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, o ni sa rogo toka mai na sere qori, qai namaka tale tiko mai na noda vakatataro ena bogi edaidai, na kena tovolei me saumi na vakatataro. Cauravou ni vei na cauravou oqo, o Suliasi Uluilakeba, me vaka ni vuqa vei keda e nanuma tiko de cauravou mai Vanua Levu. Ia, vakilakila mai, se o kilakila mai, e cauravou ni vei na cauravou oqo. Sa na biu tiko e dua na kena post ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Kevaka o via rogoca tale na sere oqo, nanuma tiko, rawa ni o na tabaka ga na link toka qori neitou Facebook page, ko tiko ki na nona sere tiko ena YouTube ena bogi edaidai. Qai namaka tale tiko mai na noda program vata oqo ni Rogo Sere Vou kei Paradise Beverages ena yakavi ni mataka. Vei kemuni na sema toka mai qori, dua na nomu like kei na dua na nomu share. Ia, vakabula tiko yani qori vei kemuni kece na itokani ni sema tale tiko ga mai ena bogi vinaka nikua. Me qai nanumi tiko yani kina qori vei kemudou tale ga na ilawalawa dou vata mai qori. Diana Mahesh Naikar, bula vinaka naita. Thank you for joining us, e. Ezekiel Charlie, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vakabula tale vei Mika Kijiniata, ni bula vinaka, cola vinaka mai Bulolo mai Ba. Vakakina vei Peter Horace Junior, ni bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka Ratu Tausa. Isa. E sa koro turaga qori kei Atu Kuka mai Rarotonga qori. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Ei, Midi Roko Tui ni Vono, ni bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni veiqaravi ni yadra bogi. Anisi Adicoka Dalitabua, ni bula vinaka tau mai Wailevu, Labasa ga qori. Vakakina vei Elijah, ei, bula vinaka Bado. Masi Dilo, ni bula vinaka. Ei, bula vinaka tavale Master Navi Deo ena bogi edaidai mai na Federated States of Micronesia. E Minoni Qarailawaki, ni bula vinaka, bula vinaka tau mai Sawani mai Bua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Masi Dilo, cei mai nomu tovata? Ei, Lela Bale, ni bula vinaka, yadra mataqali, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. E Mosi Tudravu, ni bula vinaka mai Labasa. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Masi Dilo. Au sa baci rerevaki iko, na baci bogi tu ni veicokayakica ca ena bogi ni mataka i Elijah Masi Dilo. Silia Mere, ni bula vinaka, bula vinaka tau mai na Paradise Vunitaki mai Savusavu. Vakabula tale vei Mikaele Manoa, ni bula vinaka mataqali. Rong isa. Koya mai PNG qori, isa dau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. Silia Mere, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou qori mai Savusavu. Vakakina vei Midi Roko Tui ni Vono, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori matavuvale kece sara qori. Na Kurauvula kei mai Tonia, Taivugaleu i te mai Tailevu. Vei nanumi tiko ga yani qo mai Mid Road mai Nabua, e dou bula vinaka. Ei, Tamani Roko Tui Veikau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei Kamunieli Roko Tui Veikau, e tiko voli mai Australia. Gata mai Roko Tui Veikau. E Vusuya mai Nausori ena bogi edaidai, e. Vakabula tale tu ga yani vei Epeli Koroi, ni bula vinaka, me nanumi yani kina Soseko, na vakacuru toka ga qori mai Wainibuku. Vakarau na lesulesu tale kei Kadavu, Daviqele, Nabukerevu ena siga ni mataka, e. Vakanuinui vinaka tu yani ni golegole lesu. Sera Volavanua, ni bula vinaka, bula vinaka tau mai Nakarabo, Vaturova. Isa vakarau toka ga qori na bose vakakoro. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei iratou kece na nomudou kuku, e. Isa ni bula vinaka Peta Maliefo. I liu sa da raica toka ga na, da raica toka ga ni o iro toka ga mai o lako. Iro toka ga mai o lako. Ia qo sa baci o laurai toka mai qo. Laurai sa toka mai vata kei na dau ni veivakatavulici Timi Levitu na noda vanua. E, Iferaimi Naivota, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori o ira na cauravou kece sara ni Narikoso Ono mai Kadavu, dou bula vinaka, e. Vakakina vakabula tale tu yani vei Sera Volavanua, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Nau Suvalala, James kei John, wawa bose tiko ga qori. Isa vakanuinui vinaka tu yani Silia Mere. Vakakina vei Kelevi Mawa, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Egi Mataitoga, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori kemuni na cakacaka tiko ga qori na otela na Nanuku Resort. Dou bula vinaka. Isa loloma tale toka yani qori Silia Mere ena bogi edaidai. Dayalal. Hi. Thank you for watching and thank you for joining us this evening, e. Ei, Disau, ni bula vinaka mai na BYSS school compound ena bogi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Vusuri Wailala Vals, Bula vinaka naita. Vakarorogo toka mai qori mai Wailevu mai Kadavu, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Midi Roko Tui Vanua, ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei kemudou na tiko ga qori ena Vila Maria community. O nei Iri Niata Marama, nomu daku Tui Mateo kei nomu daulomani e Mosi Lecavi Laba. Veinanumi tiko yani qori Miss Lecavi Laba. Veinanumi tiko yani qo i Vila Maria community mai Mead Road mai Nabua. Ena bogi edaidai, e. Eka Nadau, ni bula vinaka mai Nakavika Namosi, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni mataqali. Mesake Siga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemuni na gone ni Viti. Qaravi tavi tiko qori mai na kabani na Mister Apple e Hawke's Bay mai Niusiladi. Nanumi tale ga yani kina qori ena loma ni koro Naiviteitei e Bureta, Ovalau. Dou bula vinaka na wekaqu mai Bureta mai Ovalau. Dou bula vinaka na sema tiko mai qori. Era dau kau ga ena vei Apollo o ira. Ira na vaka Apollo. Ia, dou gole kina qori mai na wekaqu mai Bureta. Au sa ririko vei kemudou. Vakabibi ga me nanumi tale tu kina vakabibi vei turaga ni koro Walesi Dakuroko. Ni sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi edaidai. Qo ga Mes, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Midi Roko Tui Vanua, vakanuinui vinaka tu yani. A cava ko dredrevaka iko Peta Maliafu? Kila keimami didi ni keimami raica yani vaqo ni ra lai kabi tale tu vaqori vei kemuni o ira na dau ni veivakatavulici. Taina, u mama Faiono. Isa, bula vinaka OG. Loloma bibi tu mai, isa, mai Griffith ena bogi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakabula, isa, Peta Maliafo. Kila o kemuni tale ga, e. Ia, hai tiko vei keitou mai Lomaiviti ya. E gona mo kila. Ia ni sa kati rawa, sa hello, hello. Raica, sa sarasara ga mai. Ia, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena bogi edaidai. Dredre tiko. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua, kua ga ni so e cumu duri ni cina. Sa siga Vukelulu tale tu nikua, vo tu ga qo e rua na siga ni veiqaravi ena loma ni macawa qo. Da guta, da guta na cakacaka me rawa ni vinaka kina na noda bula ni vuvale. Ia, Veniana Likuceva, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei kemudou na tiko ga qori mai vale, o Momo Pena, kei Joseph Junior, kei Veniana, vakabibi ga vei Joseph Peter, qaravi tavi tiko ga qori ena LP9, Natovi, Nabouwalu, dou bula vinaka, e. Vakabula tale tu yani vei Domitia Cagi Duvuni, dou bula vinaka mai Vunivisavu, mai Lovoni, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Spell hi. Ei, Peta Maliafo. Spell hi ga, o. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi edaidai. Nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani ena bogi nikua. Namaka tale tu mai, dua na gauna lekaleka mai qo. Eda sa na goleva sara na noda iyau ni botiboti. Peta Maliafo, nanuma mo na sema mai kina, mo rogoca mada na italanoa mai Vanua Levu.